ព្រះអង្គបានប្រោសញោមអ្នកចូលរួមស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាសូមថ្វាយបង្គំលោកម្ចាស់ដែលចូលរួមមើលផងដោយសារអំពីយប់មិញអាត្មាបានធ្វើការឡាយបកស្រាយខ្លឹមសារនៃក្រមងារព្រះមហាក្សត្រខ្មែរយើងហើយក៏ជាការឆ្លើយតបចំពោះញោមដែលឆ្ងល់គាត់ចង់ដឹងណាអានៅក្នុងពេលយប់នេះអាត្មាក៏លើកយក ក្រមងាររបស់ព្រះមហាក្សត្រខ្មែរយើងម្ដងទៀតក៏ជាការឆ្លើយតបទៅលើអ្នកឆ្ងល់ដែរដែលគាត់ចង់ដឹងបានជាបកស្រាយហើយបកស្រាយអស់ហ្មងទេសូមជម្រាបអ្នកចូលរួមស្ដាប់ថាជាបទសិក្សាមួយទេមិនមែនអាត្មាភាពមានចេតនាចង់បន្ទន់ប្រអាក់ឬក៏បកស្រាយក្នុងន័យណាមួយមិនសមរម្យទេគឺជាការបកស្រាយទៅតាមខ្លឹមសារពិតលក្ខណៈបែបសិក្សា ព្រោះព្រះនាមរបស់ព្រះមហាក្សត្រខ្មែរយើងមិនមែនជាភាសាខ្មែរយើងចំតែម្ដងទេមានលាយឡំដោយបាលីសំស្ក្រឹតដែលធ្វើឲ្យអ្នកសិក្សាមួយចំនួនជាពិសេសអ្នកសិក្សាច្បាប់ការនិយាយបោះអាត្មានេះគឺឆ្លើយតបចំពោះអ្នកសិក្សាច្បាប់គ្នាយើងដែលឆ្ងល់ពីរឿងហ្នឹងណាព្រោះអាត្មាក៏ជាអ្នករៀនច្បាប់មួយដែរប៉ុន្តែមិនប្រកបវិជ្ជាទេហើយអ្នករៀនដូចគ្នាហ្នឹងក៏ឆ្ងល់នឹងរឿងហ្នឹងដែរ ថាព្រះនាមរបស់ព្រះមហាក្សត្រខ្មែរយើងនោះមានន័យដូចម្តេចពួកអ្នកខ្លះគាត់គ្រាន់តែឃើញឃើញតែមិនដឹងមានន័យថាម៉េចឈ្មោះវែងព្រះមហាក្សត្រខ្មែរយើងដែលកំពុងតែសោយរាជ្យបច្ចុប្បន្នគ្រងរាជ្យបច្ចុប្បន្នហ្នឹងក៏មិនដឹងព្រះមហាក្សត្រខ្មែរយើងដែលទីបង្គុតទៅរបាតនរោត្តមសីហនុហ្នឹងក៏អត់ដឹងចឹងអាត្មាក៏មានការយល់ដឹងផ្នែកភាសាឬនឹងបន្តិចបន្តួចចង់ចែកចម្លែកពីយុគហ្នឹង សម្រាប់ព្រះនាមរបស់ព្រះមហាក្សត្រខ្មែរក្រោយនេះมันមានអីវែងប្រមាណនេះឥឡូវឲ្យវែងឆ្ងាយបកស្រាយញោមស្ដាប់តែម្ដងនេះជាព្រះនាមរបស់ព្រះមហាក្សត្រព្រះបាទនរោត្តមសីហនុដែលជាព្រះបបិតារបស់ប្រជាខ្មែរយើងកំពុងតែគ្រងរាជ្យសព្វថ្ងៃហ្នឹងព្រះបាទនរោត្តមសីហមុនី សូថាតើព្រះនាមរបស់ព្រះអង្គដែលគេតាំងមកវិញហ្នឹងតើមានន័យថាម៉េចដែរអញ្ចឹងខ្ញុំយើងគ្រាន់ដឹងដឹងទៅបែបបទសិក្សាណាពាក្យថានរោត្តមអាត្មាបានបកស្រាយមកយុមិញភាសាហើយគឺជាតកូលរបស់ព្រះមហាក្សត្រខ្មែរយើងព្រោះតកូលព្រះបាទនរោត្តមហ្នឹងគឺមានមកយូរហើយដែរដែលគ្រប់គ្រងរាជក្នុងស្រុកខ្មែរយើងហ្នឹង សម្រាប់អ្នកភូមិតាមធម្មតារបស់យើងអ្នកភូមិអ្នកស្រុកធម្មតាហ្នឹងអាចនឹងមិនមានប្រកបប្រជាទេរឿងតកូលខ្ញុំតកូលនេះតកូលនោះណាប៉ុន្តែរាល់ខ្សែស្ដេចទាំងឡាយហ្នឹងសុទ្ធតែមានតកូលជាក់លាក់ដែលហៅទៅសម្បីប្រពុតព្រះអង្គយើងហ្នឹងក៏មានតកូលដែរតកូលគេហៅថាតកូលគោដំខ្ញុំគោដំហ្នឹងមិនមែនឈ្មោះព្រះទេណាយើងជាពុទ្ធសាសនិកកុំហៅព្រះអង្គគោដំគោដំអញ្ចឹងអាហ្នឹងដូចហៅចំអើចំតាអញ្ចឹង សម្រាប់តពុអ្នកណាដែលគេមិនជ្រះថ្លាងព្រះគេអ្នកទឹមមិនទាន់សិទ្ធស្នាលព្រះអង្គឬអ្នកវាយស្មើអ្នកវាយស្មើហ្នឹងគេហៅព្រះអង្គអញ្ចឹងបកោដំបកោដំដូចព្រាមដូចអីអញ្ចឹងឥឡូវអាត្មាលើកបន្តិចចុះណាខាងដើមដើម្បីកម្រអ្នកស្ដាប់ចូលរួមមើលផងពេលដែលពុទ្ធអង្គយើងត្រាស់ដឹងថ្មីថ្មីហ្នឹងនៅហើយចាប់ដើមយើងចូលក្នុងក្រុងនគរដើម្បីប្រោសមនុស្សអ្នកខ្លះគាត់គ្រាន់តែឮណាគាត់គ្រាន់ឮថាអូមានរាជ ជាវងខាងនោះចេញបួសចេញពីខាងសាខ្យៈព្រះនាមសិទ្ធត្ថៈហ្នឹងចេញបួសឥឡូវបានត្រាស់ជាពុទ្ធហើយអញ្ចឹងចង់ដឹងពីក៏ចូលទៅគាល់ដល់ពេលចូលទៅហ្នឹងមិនទៅជ្រះថ្លាណាខ្ញុំចូលទៅហ្នឹងហៅព្រះអង្គចោមចោមអញ្ចឹងបកោដំបកោដំដូចមានព្រាមមួយហ្នឹងគាត់ជាអ្នកល្បីល្បាញខ្លាំងណាបើយើងឧបមាថាសពថ្ងៃដូចថាដូចជារាជបណ្ឌិតសភាឬក៏ជាអ្នកប្រាជ្ញប្រចាំភូមិឃុំប្រចាំស្រុកខេត្តអីមួយអញ្ចឹងប្
lục kênh bản xã ấy chăng tới đây là bày là bàn khang xó xa rồi có bà xong cái chuồn nạt ấy chăng bảo là bày quạt miền mục miền mọt ấy chăng đấy chỉ chắc tôm bà chăm là cầu chăng quạt châu tự quạt bà đẹp rừng miền nẹ đấy nè chỉ là thả làng bà ông phóng đó là bê chăng bàn chìa
quạt châu từ đâu bột bong dưỡng hai bột bột bong dưỡng chom chom ta cô mong bà cô đom bà sa mà nạ cô đom bà sa mà nạ cô đom hai có ọt phai anh cung đây ọt miền lược đại sự phía ọt miền phai anh cung mình còn thả bà đệ sân thả rạ bẹp để rẻ tiện như thỏa mà đa chứ còn chia sang bong thì nhẹ chăng chăng nhóm bạn chỉ kê hai bột bột bong dưỡng thả bà cô đom sẽ bạp bột bột xa sẽ đực nà để bạn chỉ đặt lá hết bắt đầu hay lên hai hay lên dây chăng hay dương cày cày nó có một cua hai con xăm nạ cô đọc này đặt lại cho từ từ xe sầm nê thoa bắt ọt ọt prai bị ọt trời đó bắt xăm nạ cô đọc mà nó mang thật nhận đây cái vay xăm nạ bắt đó dương hai cái xe từ có put và xăm put bắt phe cả vía bắt chân là xe chơi mò bị nó đọc nó cứ chia tờ câu rồi nhom ta câu vào phần chia mai dương nó đom biên lấy tha cứ chôn đại và xa vùng phù lừa đom lừa chôn xem xem rồi bị tha nó rẻ nó cứ dùng đại cho chôn tu tới tầng dương tầng ngon tầng pro tầng sậy tầng sam bắn nặng tầng nập bù hai tha nó rẻ chôn đó là bị thảo đom nó cứ và xa vùng phù hay nó đom nó chôn nó này xòm châu khnì thì sao lại đó là bị tha sẻ nụ nhầm bị tha sẻ nụ miền lấy tha គេចង់ឧបមាថាព្រះអង្គនឹងមានបរុបរាងកាយសេអនុណាពាក្យថាសីហៈនឹងគឺសំដៅយកឧបមាដូចសត្វរាជសីហ៍ឬសត្វសិង្ហដែលមានទម្រង់រាងកាយស្អាតព្រមទាំងមានតេជះល្អមានឫកពាកសមសួនញោមសត្វរាជសីហ៍ខុសពីសត្វព្រៃទូទៅសត្វនឹងបើថាវាដេកវិញវាដាក់ជើងឲ្យស្មើបានវាដេកមិនដូចយើងដេកទៅតឹងទៅតែងប្រះអញ្ចឹងទេអត់ចេះប្រះទេសត្វនឹងដាក់ជើងស្មើដេកអញ្ចឹងហើយបើថាបើវាងើបវិញបើថាវាងើបមកឃើញជើងវាមិនស្មើអញ្ចឹងវាអត់ទៅរកចំណីទេវាចាប់ទុកថាការដេកក្នុងថ្ងៃហ្នឹងជាការដេកអត់រៀបរយអញ្ចឹងវាដេកមិនស្អាតទៀតចម្លែកចឹងសត្វហ្នឹងមុននឹងដេកវាដាក់ជើងឲ្យស្មើសិនបើថាវាងើបមកឃើញតែជើងស្មើវាដេកមិនស្អាតទៀតព្រោះវាអត់រៀបរយអញ្ចឹងគេដំណើររបស់គេរៀបរយណាស់ហើយបើថាបើគេងើបឡើងឆ្ពោះទៅរកការចាប់ចំណីអញ្ចឹងបើថាមុននឹងចេញទៅចាប់ចំណីគេឡើងទៅលើថ្មដាមួយស្រែកបន្តសលេងមួយសិនហើយបានគេចេញទៅរកចំណីនេះជាទម្លាប់របស់សត្វរាជសីហ៍ហើយបើថាសត្វរាជសីហ៍នឹងគាត់បោះទិសដៅថាទៅណាហើយណាតម្រង់ទៅរកសត្វណាហើយគាត់ចាប់តែសត្វហ្នឹងឯងគាត់មិនប្រសិទ្ធប្រសាចដូចយើងថាឯងចិត្តដល់នេះហើយប៉ះនេះចាប់អានោះអត់ទេបើថាគាត់បាញ់ទៅណាទៅនោះហើយមួយថ្ងៃហ្នឹងចាប់តែហ្នឹងទេមកវងបើថាគាត់ចាប់មួយណាគឺមួយហ្នឹងឯងគាត់មិនដេញអាផ្សេងទេហើយរបៀបនៃការដេញសัตว์របស់គាត់នឹងគឺថាมันថាទុនសាយมันថាប្រើសมันថាលំមាំងมันថាកដុលมันថាសัตว์ណាហើយគឺថាគាត់ប្រើកម្លាំងកំហែងក្នុងការព្យាយាមនឹងទៅស្មាំស្មើខ្ញុំការថាកិច្ចការអីក៏ដោយគឺព្យាយាមស្មាំស្មើមិនមែនរបៀបដូចយើងធ្វើការទេមើលថាការងារនេះសំខាន់ជារឿងប្រឹងទៅរឿងប្រិតប្រៀងទៅមើលថាការងារណារឿងតូចតាចទេបានប្រាក់កម្រៃតិចអាធ្វើលេងលេងអញ្ចឹងមកសម្រាប់សត្វរាជសីហ៍វិញអត់ទេវាស្មាំស្មើបើទោះបីថាវាចាប់សត្វដែលរត់យឺតក៏វាប្រើបោះល្បឿនទៅប៉ុណ្ណឹងទោះបីវាចាប់សត្វដែលរត់លឿនក៏វាប្រើល្បឿនប៉ុណ្ណឹងគឺថាវាម៉ាត់ប្រាយណាស់សត្វដឹងតម្លៃចឹងហើយបើនិយាយអំពីរូបរាងកាយវិញគឺថាសត្វហ្នឹងមានកម្លាំងខ្លាំងហើយខ្នងស្មើស្អាតមានរោមល្អអីចឹងទៅរឹកពាឆោអង្គុយហើយគាត់មានអរិយាបទរបស់គាត់ល្អណាស់បើថាគាត់ចាប់ចំណីបានហើយថ្ងៃហ្នឹងគាត់ហូបរួចហើយអញ្ចឹងខ្ញុំទោះបីមានកោកវៃប្រៃណារត់មកជន់មាត់ទាត់គាត់ក៏គាត់ខំដែរតម្លៃបើថាគាត់ហូបរួចហើយរាជសីមានសัตว์អីមួយទៀតមកក្បែរគាត់គាត់អត់ចាប់ទេថ្ងៃហ្នឹងគឺចប់ហើយបោទៅភោរួចហើយចូលទៅក្នុងល្អាងសងំអត់មានទោះបីមានស្អីទៅយំក្បែរនឹងទៅស្រ័យក្បែរនឹងគាត់អត់ចាប់ទេទម្លាប់វាខុសពីមនុស្សយើងណាមនុស្សយើងខ្លះស៊ីតាពីស៊ីទឹមហើយហ្នឹងលាងមាត់ហើយដុសធ្មេញហើយហ្នឹងមើលតែមានអីទៅដល់ស៊ីទេភ្លុកនេះភ្លុកនោះពីវិមាត់ហ្នឹងទៀតឃើញមនុស្សយើងដូចរិទ្ធិស័យណារិទ្ធិស័យគេប្រកបប្រជាជាងជាងគាត់ហូបអីរួចហើយហើយហើយរបៀបនៃការរើសចំណីរបស់គាត់ទៀតបើថាសត្វតូចតាចអីដូចថាកដុលកឡាតអីសត្វថោកទាបឆ្កែព្រៃឆ្កែអីហ្នឹងគាត់មិនហូបទេគាត់ចាប់យកតែសត្វណាដែលចាប់ពីក្របីព្រៃគោព្រៃក្រាន់បាវទៅបន្តហូបវាយ៉ាងដែរណារើសចំណីយ៉ាងទៀតគេនិយាយទៅមកសពហ្មងសត្វរាជសីហ្នឹងគេយកចិត្តលើកយកមកឧបមាទៅបីប្រពុតអង្គយើងហ្នឹងគាត់គេត្រូវបានឧបមាថាព្រះអង្គដូចជាសត្វរាជសីដែររឹកពីដូចសត្វរាជសីរូបរាងកាយរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងសេដៀងសត្វរាជសីគេចំណូលហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាបរិជាហ្នឹងក៏មានការឧបមាដូចទៅជាសត្វរាជសី
bột ong dưới của thọ bàn cái trại Obama thả đội chỉ sạt thì chỉ xây pro sạt thì chỉ xây nó vì mình lại cái nào bị xây toàn đấy lại lại cái nào bị xây chơi đơn giản à mình làm na cho nó sầm rai sai tới sạt xây xây rua nhỏ hai rồi bột ong dưới của thọ trại bàn cái Obama tới chẳng giáng ban chia và đi chia hôm nay giờ nó của kia điện bài tăng nâng nè để tăng phần điểm mọi bọn nó của kia điện bài tăng nâng thả bọn nó bị tha xây nụ mong bị tha xây hạ nâng ăn nụ xây hạ rư nụ nó người đào cho riêng cài nụ rư nụ hôm nay cho riêng cài nhom tôm rồng riêng cài cứ tha sợi điên nâng xài thì chỉ xây hơi cuộc sống đào dầu ẩm nại để chia đây bị tha nụ nữa sống đào cho rụng riêng cài nó sạt bạc miên ẩm nại rập pia sống đào cho rập pia nó của ong ai kla han mặt prai đô chỉ sạt thì chỉ xây hỏi của sống đào dầu này để trả đôi sạch để xảy bán thì cái tăng phần điểm của ông tháng sẽ đủ chẳng là chúng vì mà sao mấy thằng bạn bộ sai em bị chia mai dưới phần điểm xây hạ môn đến cô sẽ điền dạng này môn đến cứ niệm prai đó về xây hãn của gặp ông ai kêu kla đô chỉ sạch để xây để ông ai được nông trong nòng sạch từ phản đầy chẳng nên cả ta sẽ nụ một bọn ban chia này gì rồi nó tham chiết châu từ cả Obama rồi bỏ bộ ong dương thì bộ ong dương của tây ban cái Obama tháp ong nó đối chỉ sai để chỉ sai đây rụp riêng cài bộ ong này khnong bộ bộ ong dương nó tròn ở miền vị đối dương này ở miền tàu chỉ cây giang mỏ làng mà lơ bàn bàn rư tha nẹt lát thông chỉ cây cầu khnong tàu chỉ cây tàu hơi làng mà lơ thông bình nẹt lát thông lơ tàu cầu một lát thông cầu tàu lơ riêng cài mà đủ pro sấy đối kia mà đấy mà đủ sấy thông trong chỉ cây bàn tay làng lơ mất tàu mình nộp prop tổ chức cái thông trung cái gì mình sản phẩm riêng cài bảo bộ ong dưới cái Obama thay riêng cài bảo ong đi xa thì giờ xây cái smart bằng mua đi đam thân nào chẳng smart lo vì chỉ cái màu đỏ trung riêng lẽ nào đi smart chẳng mong mình bán smart thế nhưng mong tại vì lẽ nào mua lắm riêng cài thì xây cái chẳng hỏi cái thợ Obama thay bảo bộ ong dưới nó rực bia của đi xa thì giờ xây đây bộ thay bảo ong sống đây thôi mà tesla bảo mà hà chôn sắp rộp bọn rộp mướng của bọn chi dương bọn năng bọn tụ bảo ta dê chá mà nẹ ta chá mà nẹ của bọn chất chọn bọn năng này mà đôi lục dương tê xa na đấy dùng lục dương tê xa na mà tôi dây lên mưa từ cái đạo lùi riêng chá na của tê xa na thoa ngày năng thoa chẳng ngành như chẳng thế nữa mưa từ tê xa na ấy mưa từ nẹ rộng bọn năng xa rùa đấy á của bị bấy mặt tê lòng bà cơ miền chẳng còn tại sao rap thực chất là bỏ bột rồi thực chất là bỏ xa vẹn đại lục sừng cừu đó bỏ để sát phật tụ bây ta sầm đai thoi mình đùm mình nẹt sát đáp của YouTube đại này tụ bây sầm đai thoi mình nô rộp bỏ rộp mơ biên mình trai cả ở đây sát đáp nó nó cô mặt trái đây ở miền thái thọ mình đôi dương bờ mà mơ chẳng ấy ngày đây rồi bọn em sao tận đầu ngay đại tịch bán này mưa từ rồi bọn này đến tận đầu ngay đại chưa ra tịch ở miền chẳng ấy nữa Obama đôi rập pia đi sao đây giờ xây bữa thạc quật để chặt sập rụt dư cái đây rụt lươn cái đây cửa thạc quật tới nó cửa thạc quật prăng mà tầm hưng mong ở miền thu bị thói ấy cái đây chỉ diêm smam smam tới lột chẳng nhưng vô bị khảo Obama bỏ kế cái miền chữ Obama nè cả để cái tăng phần điểm của ông tha xe nội nó cái miền chữ Obama đi để sao cái vô làm xá nẹt tăng thằng nẹt thằng nẹt tăng phần điểm của ông cứ thằng cái vô làm xá lo nè rồi thằng bảy đa bảo ông chỉ nẹt tăng phần điểm của ông cứ thằng vô làm xá lo bàn thì ông tăng chẳng hay cái biệt thiệp Obama tha và bột ong dưỡng nước về đẹp ong tôm cứ mình mẹ địch nga đôi dưỡng cái nhung dưỡng ngụy địch địch nga địch mau địch bài vậy cái nó không bột là sao cái miền giấy nó không cam mà than nó vì công ty bị sốt tại cái giấy bị cam mà than cái tha bây giờ kia về cho đây là bảo tệ bản cam mà than tay pra area bot đề rử sẵn nâng yên sẵn nằm hỏi miền trường đã mà cái yên sẵn nằm chấm này nhà đệ đệ ngã ông mà thà đôi đầm đệ phải đầm đệ màu cho đệ ngã nhà đệ đệ cặp một nhà khác đệ cặp một mà tới kia thật đầm đệ nên cứ chia đầm đệ được bao đầm đệ được bao phải kiểu ông mà chẳng chấm này nhà đệ ngã nó cứ đầm đệ được bao màu cho thầm ná nhung màu bị ngọt đầm đệ ngã chẳng cái đại tập kia chứ nhà đệ đệ cặp với cứ đầm đệ bao phải nhà đệ đệ yên chuyên cứ đầm đệ được bao nhà miền đầm đệ cam côn nhà sabo đây đầm đệ toàn hà nó cứ đệ yên chuyên đệ ruồi ruồi ảo vậy cả tục cả ấy nữa nè đây cho rồi rồi áo áo nó hay đầm rây dài chấm này prayo kia về cho tầng lái rồi bộ tầng lái bóng tay sang vậy bài sẽ đầm hỏi đại trường sma ở miền non cao để dương nhôm công cho lon thợ bộ ong dương sang hơi
đôi cái rục vị thơ đã đáy chứ bạn đáy á mình bong bên bên xăng chắc này cứ đã smile chứ còn tay bị yên sẽ nằm đó đã trường smile đã bảo bà tiền smile hai miền sẽ tệ khung cường lo mình mới lùng lụ bạc mình mèng được chứ này nâng cao tầm đây bảo bố cái ô bà đi xa đây giờ xây của đây yên sẽ nằm này hỏi trường bảo cái smile bữa thà cái ngược màu khơi trường kỳ mình smile tới cái định mà xa tiết tòa thà ngược màu smile ban cái tên trên dây đồng này chưa tầm lọp lo bảo cái cặp đôi thật sát năng chẳng ấy ban chỉ kê Obama nó kìm đại Obama mà đúng thật sát cô thật cặp bấy đi thì tại Obama thật sát thì chỉ xây chẳng cứ nhập ở nhiều màn vô trong phong năng chỉ ca thật xa bị mũi nữa hãy để ban chỉ kê Obama thật sát thì chỉ xây mình Obama thật cô bấy Obama thật cặp bấy thật sát ông nó gõ rệp rồi sát thì chỉ xây nó về rệp rồi chẳng kê Obama chẳng nâng phần điểm xây ảnh nụ nữa đó là to tới tiết này cái hai thật vì xe xạ quân chung mô vì xe bỏ ông thèm tiết cái thảm ấy phần điểm bỏ ông cứ rì chạ hạ rì vùng chồng nhóm score bị hạ rì vùng như này thì mấy rì chạ hạ rì vùng nữa bị thả vùng rư bùng nữa mong bị thả quan thụ rồi kia ta sẽ bài vùng vùng sẽ bài sang sạc đợt đợt bị thả quan thụ ta sẽ bài bật lấy và nó bị thả vùng rư bùng nữa hay đang quan thụ nó ta môi đây chồng rì chạ say men táo nhóm say mỏng dùng mình mà bộ sai mà đâu mà nhóm ta sẽ đập sẽ ạt dùng mình nhá bộ sai cho ai thầy rì chạ say men táo ấy mẹ đi à, chờ bộ slide ra tiết màu bình dùng sẽ đạp bị thả vùng nó mong bờ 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 dương tờ xe bạc sang thật cơ bờ bạc bật lấy khảo quản thụ sang thật cơ bạc vùng rư bùng bùng xài vật đà bùng đi bùng đu vùng đi vùng đu dương tờ xe vùng của bạn dễ bùng của bạn bro vô nâng bó ai khắc đồ khả nịa bàn tạm cơ bốn khả mai dương khả mìa là ai khắc đồ khả nịa bàn để bàn tay màu bình dương cầm chay bị bật lấy màu dân được không bị sao bà lấy vì miền đầu á nhôm nhôm cũng riêng được không bị sao bà lấy vì miền cả đầu thầu vơ chỉ bơ to chỉ tơ đo chỉ thò vì miền đầu chẳng lơ chỉ rơ công bạc can với miền tây là công bạc can cái này luôn là khơi tầm muối tự đằng thà vì miền cả đầu chẳng đâu bị dực xây dùng phá dựng đâu chẳng đấy ủa mà lực tuổi dạng ủa được bị thà vơ chỉ bơ bơ chỉ vơ bị đầu từ mờ chứ à ủa thôi bị thà nập tiền dừng giờ xe son đã sạ ẹ tạm bận mong pi tha viên nẹ để nập biến biến nẹ nó viên nẹ so bầu thì bắn kia xe màu bầu thấy nập biến nó miền này tha sài rồi tha ruồi chúng đo chạ chầm nòng u pi tha viên rồi biến nó cứ toàn hà chầm nòng cứ đường chạ sài đập về pi tha nị nó bên này tha về oh hay đạn nị châu tôi cái tha vi tầm lê cứ đường chạ sài hay bạn cái hai thằng nập biến rồi nị viên nẹ rồi nập biến gần như thế nhé à rồi ô tô để bị ấy tiếp bị tha dừng tôi xây vùng rồi bông đó bị mạnh nhất vùng của bạn bông của bạn vờ thì bầu thôi nhé cái đầu đi tiền đấy bị ấy tiếp từ được bị tha bò bật chẳng bị tha bò bật bò đã sẽ ít nó to chừng cái đó nó mong bị tha và vịt vô đã sẽ nâng to đặc biệt dương ta sẽ bò bật cái nhé khinh vô chứ bò thì khi bắt đầu thì đó vì sọt thị đây chẳng thấy nó có cái ai ta sẽ à so tới chỉ bò bà này bị sọt vị sọt và này dương cũng bà cả chân với nhau nhẹ nhảy còn là trong còn là phải đăng thả vì biên cả đồ chẳng bị tha hạ rị miền này tha chỉ miệng hạ rị nó cái miền này tha à vậy đây miền bồn lư rung rồi lư tờ chặt tờ tròn rửa sấy đây miền thầm lại đôi chia rạch tàn nó cái hạ rị ấy hạ rị nó cứ miền này tha chia vật thổ rửa rạch tàn nã đây miền thầm lại thay thay đây miền đây chẹp sai chân đây lư sạt nó cái hạ tha hạ rị đó là cái dấu pi hạ rị nó mà bôi cho môi nó bốn cái trong Obama tham mấy cái trong thầm đại gia và on nó cả chân những pi tờ cô đây miền đại cha ba là mây chỉ là cô chỉ vùng đại sát bồ để xuất Obama đô miệt prại chẳng thấy Obama bị bệnh chẳng thấy hạ rị bùng rị chạ cứ rị chia nè rị chạ hạ rị bùng bên đây thà bạn bạn đồ đom sẽ đổ nó vào ong dư nó cả vào ong vào sốt cho những pi từ cô đại thay thà nòng này nữa thay thà miệt đại chạ miệt ba là mây được thà bồ để xuất sát Obama đôi phần lư đại sai cho nhóm pi mi chẳng hạ rị nó cứ mi rư bệnh nhá thọ mà đa phần lư đại sai cho nhóm pi mi vì bệnh nó bị sát vì lo mà đúng mà nia cục nia bát na giang na ta câu nẹn na để cả cho nhóm pi ta câu nó tục đôi cả cho nhóm pi ta câu nấy
tập câu đài cùng cô thay thà đài rồng rương chẳng hạn nhé mùi tiếp bị hạ rị nó có sự đau dâu bị bị snook tê và đa à thì tê rồi chấm nưa mà nó bị đau nó kỳ vô khơi tham biên biên à thì tê đây và cá khúc hẳn đây và cá mà nó hỏi đã xa khùng cơ rồng mà nó hơi giống chấm nưa nè tại cá bất phong thông mà chiến ở miền trắng này ở miền là nam mùi tê và cá kê và cá ai và cá tận đây chẳng thể tại bộ dương chỉ ta chưa thành chẳng mà nó cạn vì mà đai mày dương cạn vì dây dương mà nó vật thông mà cát cao trên vì ca chấm nạm vì phục xây màu đôi dương chấm nạm sọc sọc thằng ai dừng dù thả phục hẹn đấy mà rồi chứ nam vì rồi chứ nam tiết luôn lên cả đến khi chạp đam xoay dấu phục đợt tây đậm bấy sang giật than nơi lại nồng chấm nạ sọc đôi khi này đấy mà nụ dưới nước miền bụi bông hầm pi mà nụ chấm nạ sọc thì mà bị ở phép sạc bông bây giờ thôi còn tại khi miền nào mỗi đạo tùa chụp và cả hay đã xa kê khung krong kê cho ngọn miền thì nóng thông chiến nắng á nóng bồ đà sana có ngọn miền này miền là bạch trang đường nâng à nâng miền này chấm đưa miền ở đây bạch đá thì tại mày dân trên là chưa dân sọc bẹt đi sọc bẹt nó à thì tế à vì ai tham miền quân phải giao pi rương nâng nào ô thò tha bị đá âm dương cờ rụp à thì tế nè à thì tế mô mà bị đôn ta dân cờ rụp đà sana nâng vì chui sang cầm lang chất nên thứ mày dân phải đá muốn trên từ chữ băng sợ bò này thì tế bói miền này thì tế chỉ khoan chỉ vấn lưng chỉ đuông chất bởi tha từ chỗ bằng những tới miền rằm thắt đôi miền bẹt nó bị cào như vậy đó nè và cài chẳng nè và ta chào đài vì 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 miền thôi chúng nói về chấm biên nơi trong tháp để xiêm ấy cho một chỗ bằng mùi dưỡng cái đang thay dương cột từ lưỡi cái vài đó vì chọn cho nó cơ mà đồng đồng vài cũng tích thì tiệm đang chào ở dưới ở làng chợ đài lủng bên còn tuột vô thở dài đi xa đây luôn và nó prao thì tôi chỉ bưng lên nó với nhà rằm nó nụ mưa tháo sông bay tại thì tiệm đẹp anh đồ cho hai bụi dương rừng khâm ấy tiết mày giờ sợ máy đồ nó nhà rằm nó lấy nhỉ mê đựng nón chưa mà nung mà nẹt chưa bộ côn mà cróm ấy cho bờ mê đựng nón đồ lấy bụi dương ngựa cá đây rằng mình đặc biệt bò đầu tê sợi trời na để khi chọn phai như người đầu khơi thay chậm nói on bọc máy cứ cho kiện đặc mục bởi trường bài trường thì lại đặc mục nâng tới vì ngựa lên rồi vậy cả chỗ rồi bọc máy người ta to thầm miên cái đặc chậm mộc mặc xe được cái khọc chậm mộc cô đào mặc xe vậy mưa từ cái bài trường nâng đùa pro ấy nâng lệ đá phụ nẹn nón mộc đùa lời nó tàn tròn nhôm xong bây giờ là hậu đó tầm bên đây xong bây giờ để riêng thoa sẽ đạp thoa nó có chắc đây bữa ta sẽ đạp lô rồng bưng thật lô cái dây riêng luôn này nhỉ còn mà chắc bọn cừu bọn ấy nó ngủ ai đó là ai mơ ai đó là một số đồ đồ cho được thật sắc được thật slap được thật kê thật lạp được thật sấy đấy nó ai nên tăng cùi ở thằng khơm ở rồng chạm thì đang cái na nó bàn miệng ai đó cả tiền nhôm à tham ăn mình ham ở nhôm nó dâu là na tục tục là na cho ai đó lại nhôm dâu của dâu cho bàn tay châu thưa luôn ấy nó chỉ ai đó bọc luôn ấy lo chiêng bởi nhiều bộ nơi sân không thì ai đó đang ai đó cái cho bạch cả cô tức ai đó là sọc mày giống miên đâm đó đâm một hay nữa đó vì cái nhân cho một man cái tinh của nhu nhung cái bằng bay bằng bạn cái chạy cái khai cho ai đó bao nhiêu ai đó bao nhiêu các cá chơi bị cá khai như chúng ta men men đã chui cái máy nữa nó bật lõm ấy nè và thấy cái sang cái sang cái chia bay thì vô trả đất vô sân đan dưới cái đang phải dương miên rú sạn để dương khang ấy cái bậc cái thời dương tiệt đấy có khai cho ai đó bao nhiêu tới dầu trận dầu nhiên bọc mày ban rộng mơn điện và tao phải dọc chân dọc với nhiên ba để bị nom dương từ chuột bị phụ đà ra phụ ấy khá nó vừa à, thà tới chỉ tập bộ tổ đà ra tìm cá trong nhà phụ này là bay tam bay sáu bốn nè tập bóng đáy châu dọc chân dương sân ao thì dương quan tro pin chất ba nó nom thế nào các bạn này smart tổ mà bảo vùng của chỗ tận như rừng thay thay nè nhóm đời xa trời cạn lựa nhóm chạy ra đây rừng thay thay nữa hôm nay dương phụ mình nữa phụ này lên về sáu bốn người tham ấy quật phó nè quật nó liên dây thì hả nên hôm nay dương chậm lại chưa bởi tha mà nó xảy ra để quạt miền qua miền cầu ấy nó môn riêng cáo chê và chào cái này phòng Facebook hại hồ tại đó về đà ra với miền cầu miền qua môn nâng riêng cá với từ nhóm đi xa tờ với nhú ai đó anh bạn cầu hỏi bạn nào cầu nói quạt chê bảo quạt thả nẹ phó quạt chê quạt thả mấy cục may chứ ngã cả tệ chứ cả cõi chẳng đứng bà mà nó xảy ra đá cái này miền cầu ấy mình bàn thì cái này chơi miền cầu ấy mình bật bằng rừng nó thả chui lực tự chất kia cũng ao kia on tập bồn chất ấy tới kia có bồn có khẩu chất ai nâng tự chơi hay thua kia đó bị đà ra bỏ vì ai đó bỏ vì miền cồn môn điệp ca đôi tập kia sao nâng vì nó đi quan tro anh hô cái chế điều mà để nó còn đại chuột còn nó còn phong chẳng nhưng mà trong lược hạ nhạc lạ hôm nay dương bên này do chất bàn hay nuông mà thì gì ai có tới đây và cọ chân rương tập môi sao nâng chơi hay thua đó bị rừng mình tại đây nó tôi chỉ quan tro xa thuộc ở tiền ở ấy bồ chỉ cuộn chẳng chẳng bàn tha cái ruột thân nã cài vô cái gì ai đó nó sừng cung bồ chỉ tập tại cái miền ao nà cái đập cho bọc thế dùng cái còn là tuột mưa than là nên miền côn làm bạt của đập tận này đập tận nó cua tận
chặt tục thơ đi thơ nó ăn chô rôm cho môi bần tay khi miền là môi chì bật lần bọc luôn đi không thành công bây chia tập bật tay khi mà đai cho là nà môi chì bật lần bọc luôn đi cực nên cái miền bật lần chì bọc luôn ai tại mai dương thập ngay cái dầu bật lần để hỏi tôi xong bây giờ đạp thoa tê sna bò lô bởi ta sẽ đạp mùi nà chứ ai đó là nẹp xê sẽ đạp cao đi dầu bật lần bắt ơi lô ta ai đó là bật cạch tô tức ai nó để chạm thì ra để chạm miền ai đó thầm mấy mà trong dây thao nhôm nâng dầu luôn ai chỉ tì bằng vinh công giờ nấu lấy cái đập cho mộc rồi nè khác nó bầm nó khó động thay dương thì còn là trôn một nồng rụp hiệp vô chất dầu bình nhiệt bao nhiêu bán được tụi mọi người nhóm từ rừng chỉ cuột chuột đuổi bộ để chấm nửa chứ nghe tụi vong đây cái sang rất sang ngầm này khô na ô chế hình cho chui nòm ao rung rương bằng bẹ chơi na này mơ tại dương ngục vô chất bán cho bà đá bồm vô bà giáo cho đuổi bộ đẹp khuya anh cái hai thao vị thị bảo bà đuổi bạc khuya bà bè khuya chiếm hết đạm nhôm đạm bay bảo bà vô chiếm môi ao về vì tờ cho môi dưỡng từ bóng tay dưỡng thường bởi dưỡng trời bật hai phía small strong phân dưỡng càng bọn mùi thứ được chú trả lắm tôi nó vô smile nó dưỡng bằng hai nhá smile nó khiêu lưng ngất dưỡng bằng hai với mưa dưỡng dưỡng rụp hiệp với mưa bằng hai như mưa đi smile mưa đại anh ạ tôi bây giờ bây giờ chiếm bởi cực lấy nó vì cực thấy vì mình bảo anh nhá về bằng hai smile á có bông tận nơi này smile nơi này hồi bọn mùi mà đây mình bốn này khuyên thì thay dưỡng mơ chiếm bởi bế bên chơi mới với thay chú trả làm việc kiêng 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 và nó dùng đằng này tại vì trong bạn ấy cứ vì dầu chất dương sân ở dương ngọt cả là sân đó về dương đa tới là đánh đờ kiêng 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 từ từ đó lưng ở lại đó đi chừng o lưng và đặt ở đó đi dốc dốc tự đo tịt dốc sập bay tịt và loạt xin đi tam phẩy bần nơ chừng o lưng tao nó nu anh chui em tao nó và nó dương và đau tới tao nóng nữa cái này dương vào đầu tư nó bị phơi mưa cho lọt phơi nó bị bồm vô sấp bay vô ăn vô sạch vô ấy bảo anh tin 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 ở là bay tam phơi tì bấm phát ở đó này ở đó tạo gì đặc biệt này cá bao prap bao pe chiếm cua tàn chẳng nhom vì vì chẳng nhỉ nhom vì chẳng nhỉ những bạn tha miền pe khác nhom vô kia gì ai đó chuôn của ló chuôn cỏ cọ của bạn này đôi chân này châu vô luôn ai ai đó với nhom cho dọc luôn ai nó thường luôn ai chỉ ai đó bọc luôn ai bằng cả cái đây dân khâm luôn ai bằng cả tu sân ạ sai luôn ai riêng được bằng luôn ai chạp vào đàm thơ thì ấy liếm phát đàm trên bị luôn ai miền bệnh nóng chất luôn ai dân lo chừng nhầm miền tạ cao rút bạc nó ngay tự trời hơi cơ lâu bộ đặc sáng cứ kia bằng riêng chẳng mình ảo nhôm dầu nà chỉ ai đó đi thamà ta lọc mơ bình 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 ngay về trong Obama tha trong trong cái trong vậy tha bị tha hạ rị nó sầm đại dục ati tế bự bẹt na mùi bạc cát lô cái giống á mà nó bị sầm đại đám đồn ta dân cầu bìm ai dục khơi tha bề chia nó chọc sai thà lại ati tế nhầm đôi chân này chân nấu đại chmu bề chia nó chọc sai thà lại ati tế bộ bề chia hôm nay dân bị môn nó khang trong mền quạt che thầy dục thạc luôn quạt nó chọc sai thà lại ati tế giống miền pê khla tới tới chỉ cát miền này mình sẽ đạp mình trai để chỉ cà tới chỉ cát miền này mình sẽ đạp cái rừng ru để xa chế tài dụng đặc luôn ai mà trả tức đây mà trả mà nụ chẳng biên ẩm nài bởi vì chìa khả mại dương bình môn khả năng châu chất đa luôn chì ai tế tế rồi hốt đò bê cao rồi hốt đò bê tăng luôn tới dân tới chế cao mình đi hàm sâu cho tụng đại cho mùi trái ọt sâu sạp cái tướng này nạn nàn dây lo dây không dây trâu cho mùi nó cứ tham ăn châu tới chị bóng này bảo thằng nà nà bà kè bà châu bà kè ớt rực bảo dô liệp nó cứ tham châu tới chị sắp thay cô ta chẳng đại sắp thay sắp thay bà bọn đặc nó bà thằng nà mình trái nà tì bậc xa na dây smart strong dây ri côn dây bật dồn bật bật nó sao châu ta chị đê bà các bà ọt bàn ca à phụ ọt bàn ca nó chả làm tập lòng chả làm ấy nó là nghe cho nạp của này làng tầm này anh lươn và nó bộ phụ dây ca bất và bà tự tù dầu còn tại tì bầm phót dưỡng cửa thân nặng đời xa phụ si phụ bật chố hay tì bầng bò dưỡng cư cho mùi nè đây smart strong này tì bậc xa smart strong xong đây sao bụ thì Rokana quật chỉ tìm được sao bao dương quật bằng hai vì so bị khmáu rồi thôi mà đã để dương đạp lại so rồi bro hết đặc biệt đạp lại khmáu về giờ bro hết mèo rom thằng anh mê phong chẳng tới sợ chỗ thì chị thì bàn tay tu chi chẳng na nhôm nhôm tay cầm nọt ở bàn thà à, một cô đại chỉ mật bật bọc cốt cứ nhẹ để ai đi dây so khmáu cho mùi dương bàn phụ nhẹ bớt xì chốn cứ sợ tay nhẹ bọc phải xong rồi bộ sát na dương tham ăn được đòi bị mũi nó chỉ liệt bao vùng cái chỗ tịnh bọn thọ lọc chia co tha sầm ấy to tới mà nu nơi không sừng cúng phía trên
tầm coi tầm cao phụ ở bàn cà nó ngay làng thư thông trong này mình trái mọt tròn coi là bọt miền sạch tệ và nhà chế đấng trợ bàn kì cầm chặt trợ bàn kì tầm lẹ tầm này ở nơi tiếp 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 chúng ta coi là bọt hôm nay chứ không sạch hạ bàn xong không sạch hạ bàn mình trái cho cá nó để quật miền chan tẹo ló miền chùm này đang chặt khâu bị say lắm chong chui chết đấy còn là vì ở viện miền cạnh cá nóng này vì nơi trầm mình đập tiếp tiếp của bạn thưa và là nà phải si chô nà on on cái lục tấu rung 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 đó về dân thức bàn chìa miền bị nó bồn là sao cái thà khlục bánh lịch khlục thái đó nè thỏa mà nám bánh vì miền bài vì miền có ơi bảo vệ về xong thẳng thái tạm hẹp thó nè và là về tờ chiến linh cho mình ô khlục khlục vì xong thẳng lịch khlục vì xong thầy vì xong thẳng thái của khlục vì miền có cho hàng khăn nông đó về bài lúc vì xong thẳng lịch rồi viện miền ấy tục cho phong phần ăn dòng này từ chia sọc ngay từ chia bảy những thái khốn từ chia lịch mình anh viên chân như ta làm bên công bên ngày về tha cái ai đang Obama tha bọn nó cứ chọc xe thằng lại thì tiệm chỉ cả đồng còn cá nữa nè phần là cùng run tha bọn chọc xe thằng lại tiệm mình cái lúc cả miền này anh chị làm tiền bọn cả chỉ bị mình đầu tư bọn chỉ mình đủ đài nông dân cùng chia tập tay cứ bọn nó smile cái này cho mùi bồ rọt đi dương ai trong group đi chia group ông miền cồn ba chia ra ông là bong chia ra ông chữ chia ra chia ra ông còn tái mình men lược đi chia nó hỏi từ chỉ bẹt từ ai chỉ tiếp lại dương từ từ tạm hay mình ai to bà đi nhưng bạn chỉ đọt thông một nơi cầm nọ ở ông được cầu đọt thông một nơi bình chẳng cái này còn là thà nơi ta đã xa tầm lại của ông chẳng anh nói cái hai thá hạ rị rị chia hạ rị bồng và bạn đồ đom xây nó cứ bảo ông chia bụi bông đây chênh nhầm pi sai giả lái xa sai thật lại đại rung rương về trong màu nhé mùi tiết cái tham bách ốp hẹ táo sổ chiết nhưng bị tha ốp hẹ táo xong lại cho chậm này chẳng bị ốp hẹ táo mình đây là vì bị bái chứ nè bái khẳng này ốp hẹ táo bị tha ốp hẹ táo nó chạy chậm này khẳng chẳng bị chậm này khẳng này phong cái chồng gì thật là cầu khẳng bệnh miệt đà phong tập cầu khẳng bệnh bệnh đà phong cái hạ ốp hẹ táo đó bị tha sự chiến nó mà này tha niệm mình cầm nào lo nhom cầm nào sát bồ được sát mình tu trợ rất mình thọp trợ ban cái tệ điều mình bị bắt đang rụp riêng cai mình bị bắt đang sát tệ sma đây cai sam bát tia có lo sát tệ prạ nha có lo bụi bông của bồ được sát ấy giống hết nữa thay thano bẩm bờ tân o tầm no khang ở bốc của bồ được sát lo tầm no khang mà đai của bồ được sát lo bà kinh chế tam vô người thảm mà đai của sát đai ở bốc của sát đai giá cái đó mình miền lì lòng đây và nạp xe thế sạch vì sao mày đám cái bạc cán là cái tay tiêu mơ ta khang ở bộ nó sạch bộ sọt ọt bờ ta nó sẽ chỉ điều mơ hay khang mà đài ní mà bị khang nào đài bà kia đâu khơi nháy mà đài thì sạch thì xây thế mình sẽ đài những cái hai thác bụi bông lên bộ sọt này còn tay cái cả na cái đại chứ mô thác ốp và tao sổ chia đấy bà này thác khang ở bốc cô chỉ vông sắt khang khang bè miệt đá có vông sắt khang bè miệt đá có vông sắt bông bờ ta nó mà xòm chỗ cái hai thác ឧបតោសុជាតិអញ្ចឹងព្រះបាទនរោត្តមសីហនុព្រះអង្គយើងនឹងត្រូវបានគេតាំងពន្យាមថាឧបតោសុជាតិក៏ព្រោះព្រះអង្គនឹងប្រសូតចេញអំពីព្រះមេត្តាដែលបរិសុទ្ធ7តំណព្រះបេតាដែលបរិសុទ្ធ7តំណគេហៅថាឧបតោសុជាតិស្ដាប់តើណាតមកទៀតថាម៉េចគេឲ្យឈ្មោះថាពន្យាមរបស់ព្រះអង្គថាវិសុទ្ធិពង្គវិសុទ្ធវិសុទ្ធពិសុទ្ធអញ្ចឹងបានអ្នកខ្លះដាក់ឈ្មោះពិសុទ្ធពិសុទ្ធវិសុទ្ធคือสอบเวอร์สอบเปิดดูบ้านนั้นปิเศษวิเศษวิเศษปิเศษสำหรับจูน่าสอบบอกสายได้นะปิเศษหนึ่งปิเศษหนึ่งตะมวยดิเขาเนี่ยตะอาเนี่ยเป็นคลำซาตะมวยดิปิเศษปิเศษวิเศษปิเศษวิเศษปิเศษตัวนั้นยมแต่สอบเปิดครับเมนมอลบีบอลได้ดูปีถ้าปวดโถยังไงเมนมอลบีปวดโถนะแม่เนี่ยแม่เนี่ยนั่งเกือสอบเปิดจอมจอมมองวิเศษที่ปงวิสุทธิ์ปงหรือวิสุทธิ์ปงมวยนาของบ้านในปัณณปณิยมนั่นคือวิสุทธิ์ปงเนี่ยโยมปงหรือวงนั่นคือตะเกาหรือไงเราไปไปทำวิสุทธิ์นั่นสำดาวโยกบริสุทธิ์อ่อนโยมบริสุทธิ์ในขนมตีนนั่นกิจจังใหญ่ท่าสำดาวโยกท่าตีมวยสุดใดทลายธนูสุดใดทลายธนูไปทำวิสุทธิ์นะบริสุทธิ์อ่อนแต่จักแต่จังตีมวยสุดใดทลายธนูมันทลอบกระเตมันทลอบตะบานกิริคนเตะเดียวมันทลอบโคดมันทลอบขั้นอะไรยังเตបិថាវិសុទ្ធមួយទៀតពពន់នឹងកាយសម្បទានឹងគឺថាមិនមានវិកលវិការមិនមានខ្វះខាតកលែងណាមួយទាំងរូបរាងកាយមិនមានរោគហ្នឹងហៅវិសុទ្ធដល់ពេលមួយទៀតគេនិយាយអំពីសតិស្មារតីមិនមានវិបលាស់មិនមានខូចចិត្តមិនមាន
chuột lê lê dòng tê cứ tha bà ông nó cứ chỉ đặt đầy miền sạch tệ mà đây bà nhà nhiên lo rộp riêng cài rồi bà ông nó có sát bạc bình đình lo hay chấm này cất dụ kê chmu bụi bông tà cô mà nó có mình miền thọ miền rương miền ra nà đây là mình sát bạc nhưng mà thì cái đại chmu thá vì sọt thập bông cứ xâm lao dòng chẳng nhá. Tâm rạp nhôm na thấy cái lô bỏ bọt bỏ bỏ đềm hạc sát năng thọ miền ấy cất thạc luôn anh cất thạc mình sơ lo chẳng hạn năng rừng bỏ nhôm bọn đáy tam ạ tình ấy nếp biển cứ xâm lao dòng chẳng tăng sai sai lại bỏ bỏ mà cứ thạc bỏ sọt lo sát trầm trời chẳng bỏ nữa thầm bộ sai thầm tập bị thế mùi tiết bị thá ạ kia mà ha bỏ rõ ruột nhôm nhôm skol bị thá ruột ruột thầm nã tam bất nè ta xế bị nó ở trời thiệt mình đang thà tiếng xâm nê xếng được nông rì cho krom xếng bàn ta xế đôi nâng ọt còn tại bà ta xế bài nâng xông cài chân rọt ta nạ mình mẹ đã rọt bạc dân tê mình mẹ đã lên bay dân tê mẹ đã xa đá cho lòng rọt bạc mình mẹ đã lên bay dân tê mẹ đã xa đá dân tê cứ đã toàn là khiết nhưng có toàn là khiết đấy sơn điện lệch lấy mùi toàn là khiết khmai chứ bạn xây dầu lệch bạn dầu lệch khmai nó một một vừa chía bạn nặng sang chuột bạn là chuột mình mới đã lên bảy nè bạn là không sầm nấy nó đã lên bảy rồi mà mình đang thả ta nơi không rich crom xây xây nó miên đại chẳng được cái gì cái cho anh mày này cứ đã đổi lệch vào mùi vậy bạn trời rồi tuần đi tì bỏ toàn là khiết mình này thà vì sầm lạp sâu toàn địa khiết tạ nó mình là thà bầm bạt sâu để bị thà ruột chứ cứ kê bầm bạt là sâu nâu bạt hay mình chân sâu thì kê ta xe mến bạt tay mình miên sâu thì nhưng mình men ăn thà ruột là nâu chẳng hạn nào men ruột nâu ruột là nại đi bởi kê trời ca chân sâu nó kê đang đã chạy pi á rê phạ pi mục á tại nó ọt tầm bóng kê ăn ruột ruột chẳng nhưng đôi chân này mình trời ta xe ăn sát đa bởi lưu thì trời đã toàn là khiết vấn đề bệnh hạ sát cua lợn lợn mình cua vài giờ lõi mới ai thắc công tơ cho lợn mà thay chẳng cho và tay giật ta cục lại đại chẳng đấy bạn hạ mẹ này trợ đã tôi là thiệt bị thà rọt nó sầm đai giờ rọt thà nại nhom bàn tay mềm bò nó tua mi tua prai tại cái trong gì thà tầm lái bò bò nó bị thay thà nè bị thà bò rọt rọt nó vì sầm ai đá ấm nơi không bồ đề sanh nè đại hạ thà bò rọt rọt miền tập pi cột nhom nhom trợ đăng nè nè để xong cua hai thà bỏ rót rót nơi không có đặt ná thọ miền thầm đáy miền tập bị cột thì mũi cứ bỏ bột bỏ bột ra ban cái ao chmu thá bỏ rót rót đào pê tì pí cứ sát chặt cả bọn nhá à lấy tham ăn lâu bỏ bột chèn rồi bỏ bột oà trà thôi à lấy hai đấy ban chỉ sát chặt cả bọn nó cái ao chmu thá bỏ rót rót đời xa sát chặt cả bọn nó miền côn sầm bạc chơi lớn nè nhôm khá hai chỉ mà đang thà sát chặt cả bọn nó về cào láo nuôi thầm anh khắc an ngầm nai nó to kia đào vay kê cục cồng đây đây đôi mà hàm nai sập thằng ấy giống đôi tin đôi àm rết đôi ấy đào là bỏ co thằng kia ông tơ tơ na tơ lẹ có bay tơ năng ấy giống anh á miền cục phơi miền ở vật lệ môi vô thiên lệ môi sẽ tơ kịch lệ môi tơ tơ na cái khai tơ năng vay kê bạc bay tơ năng mềm chẳng ấy nè khá mình vô mình bay bắt đầu làm pi ra chặt cả bọn mình lại cái nại giống mấy uất luôn là chặt cả bọn này nội đôi bẹt khâm biết sanh không biết sna là xem bề nó uột thật luôn ấy chặt cả bọt đây đồng cuột là lề là lớn uột tọp cả cục à prum có vía ra chặt cả bọt có vía bạt thâm có vía nó là tiếng oa đã chặt cả bọt đây đồng ạ nhôm bởi nhôm có đã chặt cả bọt từ bữa không biết sna đã chặt cả bọt đây cục kêu pi rơi bớt tê lọt sạch tệ chồng đang ấy thế ấy nhôm hai chị mình vô đây quạt không sạch đang cho lấy đẹp thằng của mình đang thằng đã chặt cả bọt nó xây kề nó kì ta xe xong này thấu đo pê về lấy chả mưa ta đo pê là cục cầu ông pi đây bật tê nó sang là thạ rip rơi giang mong là nó kì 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 uột thạ ta đo ngày đo pê nó chả mưa kì nhìn mình như môi nhẹ đầy mà chàng có luôn nhìn mình giờ mong vì ta nơi gặp bột na bụ nâng buồn thả na giống hết nó sẽ thamai thamai nó sẽ rò lành buồn bán nè sàn được chia giống hết tại nhìn mình đã hai bốn là hai mình tặng ngoài mà thà ấy nước ban từ chia chặt cả bọn nó khó lưng lùm bề môi đào mưa chẳng ngày cái chàng là li ở hết chẳng ngày cuột giống là chặt cả bọn nó mình mềm thế nhung
đã chạy cặp bò đang riệp xa này, slow boat riệp xa, ắt dốc ẩm nai nam mũi từ nhòm như khi chịu chặt đây, ắt men trên mòn nhìn mình ấy là việc của mình riêng thế ắt đây bò này, đã chạy cặp bò nó cứ chia bởi chia đây là xa nào bò sọt từ sờ sọt bay từ sầm màu nhưng mình làm lạp phong nhung, sọt bay từ mình sầm sầm màu nhưng mình làm lạp phong nhung, mình ao là nam mũi chịu chặt đây, mình biên ca bằng co thằng riêng thế. Công tha từ sầm lạp mà nuốt từ cầm chặt vào tên na, xong bây giờ sầm máu nó bỏ mình sầm lạp không? Hay hay bạc thầm mực ai nơi xì mới đến nó châm trái trà xì rồi thằng ngày sao nó cúi tròn trái xì tên nê chập cà rộp cà lát cà lát nơi chẳng ca năng linh xì uột kê hồi ta xê sập hờ nó cà rộp cà lát nó chẳng ngay nhà sập hờ bạc đầy quạt cái nông ta xê hờ thầm mực rung nó rồi ta bà nà viêm bàn bóng sát mùi môn nơi chẳng ca nó phơi cho ngọp hồi ta khơi nhau chập anh linh cho thầm mực chuột đấy biết chỉ ta đặt cho ta cái lại thì ai cho ta xa thuộc đã chạy cặp bọn nó so bây ta sẽ máu mình làm lạp không ta miền ruột thẳng bởi vì này bọn ta ở đây xa prairie chi ong nó miền con tọp miền vô thiê miền tọp miền một trây bọc cái miền tật đầy thầm miền bọn ba đầm mây chả nó có tếp xinh xinh mình hiến xong bây trầm tật kết tha nó cho mang mùi bọn thì đôi bẩm nạch cô nó sẽ bắt trong lấy nó có chia cô chưa chuẩn bị lo mà giá đại bảo nó chạy thật từ bờ tây sen bảo ông tài nom bảo ông tài từ bây giờ dừng từ cả tu chứ nó từ tu sanh nặng cái gì đại trả cặp bọn nó về được ông cùng rồng từ đây bảo ông từ tu sanh nặng cái bờ tây sen sen từ đó tài ao và đó mà tài ao nông thảo ao tăng nơi con nông sao là sao bảo sót chạy tiền group bò rót ham chulu và cái kia bảo ông phải nhà đại nhé con nông này thả mình về từ cầm riềm dây thế bằng lái là bây giờ thả trời sẽ đạp mình trời bằng con thằng riềm thì nhưng sao máy cao đây đại trả cặp bọn cao láng từ chạy từ chúng này tìm mua để xa sẽ bố trọc bọn bọn ông nó sẽ tất cả bọn ông ông thằng cổ tế cổ cổ hỏi sau máy đẹp ông cả lắng bọn miên vô thiê thống còn tọc lăng nếu tôi có thể xây xe ở miên kia mấy ở miên ở hiên chú lúc ấy bọn ông nói tên là chú lúc tên là đây hay của mình vô tức đây kia đây cổ cổ mơ thai chứ ạ sau máy đây sẽ chạy bọn cả lắng cứ như sau máy đã cọc ở đây bọn phót vì bọn bột chánh nữa mẹ đồ dương hàm này chẳng chạy bọn mẹ nê tụi bay đồ và thì ông lê đã chung luôn ai chắc là bọt chạy giống của mình trong này nó đào thưa là thằng kiếm thì ông lê nâng cục cơ đông kê kê vào ban thằng kia là đây thì ông lê bà ràng đi bà ràng đi cứ chi chọn khám ai cho nạp đẹp bụng hàm này cả thằng mày đá mà là thằng mày bị đá mày ông lê bị đá đi môi bà ràng đi môi bò tùy gà đi môi xa rọt ảm rệnh đi phê xa phía sổ viết đi bay ô xa tập bớt bớt chiêm kê hai bị đá mà đó là những con bàn tích lấy miền anh đi cùng thôi và bị đau nó nhòm như dương hay nhòm bơ dương cả bị đau như ruột cầu bàn ruột nó được bẹt nó ruột cầm riem cầm lót rồi bây giờ sẽ đặt bao dương nó bị tụt đôi mặt xin mình được giàu chỉ ca phong và bạn nó đòn bị một lần thứ ba dương này phần hỏi cái bạch tất bạch đây dương tiết cầm chia cầu nó tiết bàn nó trâu trâu cho môi một bồn dùn một bồn ấy nó tự suy sụp cái này anh ở nhà đòi rồi tất cả dùn nó một cục cầu cầm chia cầu tràn tới tràn tới lộ đó thuế đánh cả chứ à là chơi lực nó làm chữ chạp ấy thà mà dây tơ lầm vinh thà mình bên sẽ đại trả các bọn bên này chẳng thì bị thà bỏ rót rót tầm đau dùng bột của ông ở cha nát ông thầy là nát hỏi và đi chia đại chia đại trả các bọn ở mua thá bỏ rót rót con tải nơi miền mùi tiệt tôi bay thà và đi chia ông ná đại mình bên chỉ đại trả các bọn đói tại đầm nào tạm nừng tăng nơi non sờ sân cơ nè sập rồi sao bảo sập đối với địa chi mai dưới nó ban nó rồi ông xây hạ một ní và đó là sao bảo sập nhưng khơi như ao ta rồi ngày sau ông đi muốn bị khổ sang từ thoại tiền hỏi là xa sờ ai thà ông chấm lại phía vấn đề cam mặt than phố của dương đăng nữa còn thấy đăng cho bà thà đó là sao nó bảo sập nè sập những chúng khác thu sập ở miền bảo sập đấy và tại địa chi mai dưới là sao bảo sập dân phê đây phải đi chia na tụi bây giờ mình bên chỉ đại trả cặp bốt bằng tay đầm na tam lần đấy phải tiền xa bảo sót sừng cừu nè sọc cô tới bán hai tháng bỏ rọt rọt từ đờ pê pê tham mà hà nó cô tham vì chỉ pê đầm cao vì xây vì sàn mũi tiền mà hà bỏ rọt rọt mà thà bỏ rọt rọt cứ thay thà đờ pê đạm mà hà mà nó thà vì thay thà tiền đờ pê đạm kẹt mó trong chỉ cho cầm pô đạch một mỏng nè về dễ tiền nhom nhưng sẽ đạp toàn đấy bà rõ rõ nó cứ thay thay hỏi đó phải thay mà hà nó trong chơi thay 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 vì xe thông tới đó phải đạ kẹo nó cứ đạch một bị thả kẹo nó có bị xe
thay thế mà hà nó có bị xe thay thế bản tại đọc PP nâng chuột cái đấy vì miền này chị bởi đã ta mà hà miền này thay thay thế đấy bản tại được miền xem xe sẽ điền điền đằng ta được bị đã kẹt cho một bài tôi được thập đặt một một cứ thầm lơ kê ao lơ kê mà phải đây nữa đôi môn thì vô đoạn trầy chứ kẹt xe na vào đây chứ bởi ta mà xe na vào đấy trong như ta xe na thông nó một kê á đó về đã kẹt máu rồi ta bộ miền là môi năng thì ở miền Tây nữa ta đã kẹt mà miền Tây thì cứ chẳng chẳng bị tha kẹt mà hạ bỏ rõ rõ cái trong lưu đồng cao của ông tha và ông cứ chia bỏ rõ rõ mà nụ thầy thà đã bị xe trên kê nóng đàn đầy máy nia thầm máy nụ mà đó thầm máy đi cứ bọn mình mình chỉ bị chia thế mình mà dáng bọn tìm một cột đài đó bê mùi tiết bị tha nít cả rau đòm nhầm nít cả rau đòm nít cả rau đòm nít cả rau đòm miền đây thầm bách nhầm bị nâng miền bì nè mong bì bị tha nít cả rạ rư nít cò hay nâng ốt đòm nhóm đại lưu bị tha bệnh tân là có rư bệnh nít cò đây bệnh tân là có tị vi rệt trầy rư pro đệ tân à lời thầm lưu bị bệnh bệnh nè pro đệ tân nhưng ai thầm pro đệ tân pro đệ tân tin nẹ nó cứ dùm đai cho tháng ngày tình tình á vì sao bà lấy tình năng tình năng tin nẹ dùm đai cho tháng ngày pro đệ tân bà tệ nó dùm đai cho tháng ngày đã chuyện lẹ giống như là tháng ngày này ngày ấy ngày này ngày ấy ngày ấy khai pro đệ tân cả cụ việc cập nọt ngày chuyện lẹ khai chuyện lẹ khai pro đệ tân đó về mùi tiết bị tha mày những chuyện sập bố hoặc được bị khăn ca bị khăn rừng và lỏm lộ mấy bệnh tân là co tên là co nó tin nặng cả rạ nó cứ bệnh tật từ tháng ấy nè đó bên ni cả rạ nó co bệnh tật này bị than đi cả rau đom nó cái trong dây tha bà o nó cứ chìa bụi bóng bộ đóm mà nó thay thà nó miền đại chạc nó đâu chỉ bệnh tật đại rung rương chứ mẹ mà đang thả bà o rung rương chẳng mẹ rưu gót anh đang bắn tay khlâm xa thả bộ sai thả nâng ai cả bật dạng nam đăng này thả bà ông nó rung rương đôi chỉ bệnh tật đại rung rương chứ nhưng mà bệnh tật mũi ách sai ba là mây sai bẩn lư tới nong bà bọn bệnh tật miền đẹp bệnh tật mũi đô nó ách bẩn lư ban phục rộp bọn rộp mơn rộp liên bẩn lư phục hẹn đầy mũi thằng mô ban rung rương chứ cái trong dây thả bệnh bạc nó rộp xây hẳn nụ nó cứ bà ông nó chiến nịch cả rõ đòm cứ chỉ bụi bông rùm tiền tùa bà ông nó sao cứ thả rung rương thay thả đôi bệnh tật mà đuông nhá ơ chứ một sạch ọt chá nó mùi mùi to mà tiết thông bị cạ mà ha đi chia thị riêng nhưng mà ha nó cứ đụt bộ sài mà nhận mà ha nó cứ thông ọt chá vì xe và xa đi chia cứ đi chia nó sạch ngay mà ha đi chia nó cứ thả sạch thông mà ha đi chia bộ nâng ạ thị riêng tư chia mà ha đi chia thị riêng ạ thị riêng miền này thả bà mà hà thì chia mình đây thật chỉ đặt để thông và xả đó bị thì đấy nhưng mà thật chỉ đặt thông lên đặt buồn trong sầm máy đây bà ông cầu đấy cô mình đặt đấy nữa thì chụp vuông đi đi chụp vuông luôn mình chẳng lúc còn lúc đặt mình chưa đặt đấy xài đặt đi chụp vuông đi chụp vuông luôn đặt máy dương trong sầm máy bây giờ bọn thay thay đứng miền tàu cầu ỏng đuông tàu cầu xì sập bát tàu cầu nổ đổ đom bản đà tàu cầu đang bay vùng đang bay nắng vùng nào mũi của bạn đấy cô kia ai ăn chơi bà ông áp sai bà ông làng cầu để đại bàn tay bên bà ông thằng bay thì nó không có tham ăn nữa bởi đi chia đem biên bộ chôn nó bị dụ chặt bị sam sập và phải xa làng tới hỏi trời ban krom bậc xa đi sầm bạt nó prom riêng khné à ở đất này ăn chơi áp sai bà ông làng cầu để muốn làng cầu để bà ông bàn phơ sạch cha bà ông thiên bọt mọt tròn vô thị bà làng miền khâm xa sinh tên nhà mẫu hỏi của làng cầu để tới cõi vì bởi đi chia ông muốn tìm bằng cốt chấm luôn làm pi ngay giảng dù bởi chia đại kê dọc mà bị sai lang cầu thì miền tập bay vùng thế mà dừng từ sao chưa được tăng vì vùng bao man mà hoạt gió ấy rồi mình khơi hay vùng xây hoạt gió đây dọc tại ỏng đuông mấy thứ mấy nữa dọc tại rổ đom dọc tại xì tập bạt và là được nòng sọc ngày nó cứ bùng vùng là rổ đom nè chẳng bị tha à thì rít mà hà đi chia thì rít bên này tha chỉ đặt thống đại thay thà đại khăng khla đại ông ai đại lơ đặt ni ni trong thời này nè được không chấm đoan vợ ông cứ vợ ông thông như kia tụi bây tham biết được cô đặt xây xây cái đó mà thằng vợ ông mê cái ai lơ cái ai mà hà đi chia thì rít
tại vì mình mê mà đây tháp ông thông dương sạch lơ phản đây lơ sạch có lô cái mẹ đó bằng cái kỳ của sạch dương của sạch nó được thay dương của sạch đây tại trong dây thang được nóng đậm bòn đi được nóng sạch máy ca lại bọn cùng nữ nó còn sao thì nó cứ tập bọn ai đặt mô này thoa mì cạn nhầm ban chuyển chế vì rừng thoa mì cạn nó xong một lực ắt tầng này thì thoa mì cạn tích nước nóng bột ra sá bị tha thoa mì cạn nó miền này tha nẹ đai bọc cọp đòi thoa mình mê sẽ đại dấu thoa mất thoa mốt chú quân lý liệt đi à thoa mực học tạm phân thoa mực trên bị là an thoa mực miền bài xây và làm việc đó cứ bảo ra mày dương thập bố nè vì đàm nói cái đằng thật mày dương trần nô chô chật chăm mưa thà nà cái phò màu hay bừng kia ta mong bừng cực thời gian mong dẫn bò đập tê mật hẹn nhôm sọ ngày nó kia bà cao bà đất bị cho chà mà ram khô sna mà nô cốm cái thá thoa mực ngang cao hỏi thamà bàn lưu bị nâng tăng bình nâng đào xa ra này hả thoa mực cao nè lọp lưu tháo phò cả đá bộng vang trên bì tà lê mà thoa mực nâng tờ lê dưới nó đọc đó tua nó chanh đầy mỗi và sát đọc rồi ta nóng bảo ấy mình là sang đấy mình đã thư xâm mong đấy chanh ta nóng ta mỗi nó phần riêng áp bị thông được bắt ta bóng của chú chân nạp đại ta nóng bắt đầy nó biên tại bắt đấy riêng áp bị thông như tôi lê lơ kê tờ xe tập hơi mua nó thật thoa mực nó phọc một vàng nữa tờ lê chạy từng mục nó mình một vàng này hay phọc là việc mà vẫn chanh máu ba đây hà mong thật tờ lê nó riêng nước đây nó tua là hay sao bà sạt nó chênh mò bảo rồi bọn nó đang mò bên nam đang ấy câu mà na cũng đang đi cùi cả đá bà sạt nó chênh mò nó miền sên na miền tạ bò như chi om sang khang miền lên bần bền này hay hòm sạt mơ tơ ngất chân hay bị thua không đâu chưa hà nóng đài đâu do ngồi cái mày dưỡng là chả chưa sạp phóng rồi lưu dòng ố mà chưa đường này vô bài chia sẻ cùng ấy à bị bọt luôn ấy ta quạt này mà hỏi dân rồng rừng ơi rồng bừng à hỏi rồng bừng to to này nhổ mà đòi chúng non tham tham rồng bừng đi đập về cồn chào nhổ chúng non cái miền kia bật đất rừng nâng tiền rồng bừng to tiền nhổ nhổ sập ở tới nâng kia có họ và cả rừng tham ấy cồn chào bỏ nhổ rồng bừng rừng nâng tiền này nhổ bay bay chồ rùa mây bật tên bay chồ rùa bị vọt tên bay điện sâu tên bay bật chơi bộ đất tên bay bừng rừng ấy tê chấm ta thò mực nâng vừa mỏ vừa nhăng ta mỏ nhăng ta mỏ cảm muốn nó không biết là gì không biết sna thì bẹt không biết không biết na cả quạt trình phơi nội dung bài từ bộ quản trị lựa chọn phòng viện tất cả phòng quạt sai chỉ sầm nề quạt phòng quạt bật tốt na quạt đây bật tốt mai na quạt thật mai giờ nó tới chưa đương thom mất không bay nó hay quạt dây chỉ cả có đòn cầm đất tha tụ bay thà vì miên men cái đó còn dây thà anh ăn bẹp quạt bẹp thì còn dây có đỏ sáp bẹp anh bẹp thà anh bẹp quạt bẹp không anh rau xí bữa anh là bộ ai trong bẹp gì ai có thay chưa rừng bẹp rừng thom mất ấy nó bữa thà vì miên men của nó hỏi tại ai nó tại anh nó vô thế anh luôn nó sọc tụt tại anh luôn ấy nó bài tập nông chùm này rộng xì rộng tụt anh mình bật nhà thơ luôn ấy có ai lưu bố lê có phải dùng kết ai lưu bố lê hỏi quạt bàn bật trịa thật cứ mà nô công bò tê tê quả thái chắc á mà nô công ạc hàng cao tê vì bật đất rừng dương thòm một thòm ấy nó bông phổ và đó là nó thòm bất vía nó thòm hòn khả biệt nà nông cứ chụt đấy là lê trong thằng ấy thòm mất ai đông thòm mất chứ thì hiền dây dòng đấy thầm mực đòi về bên lề tới người ta riệp rồi bị phục lô cướp công một tê dương nó người ta hôm nay từ lừa có ra chặt chạy đại quân sai được căn cam nay bên tập bên đấy hôm nay bên đấy chứ thể hiện cho dân đấy tích kinh nhân là cái chuyện đâu mà mưa ấy chồng thằng phải để phải đại chồng thầm mực đại nông ấy nè xa thu cha mà xa thu thầm mực biển nông bấm pull chồng ạ thì đào một tô thời kia thì à đường ba là mấy nông mà đặt tập bốn cho là đại ta ý quản dây mà phơi mấy anh gặp bông anh gặp bông ở đây cả hai rừng thầm mực nâng thá trên một vùng vụ tập máy quản dây trong video chất bàn bằng cho chất bàn bằng dây chứ đặc biệt lấy mày đây thầm mực via đang mong prum của via tê và đa của via sang là thắc lục hai đã chạm gặp poat alien nè tra của ma tê vì rẽ chun nè sang cua bông phơi thoa chọc vì lơ mê bê sạc cả cam nè chlát nè rong thập bị prea nè đại miền tập môi nâng cốt để ai chui khăm ai ban đấy nâng và màu đạo hay cả ta chìm ngư lô cái thoa chìm ngư clean lô cái thoa đâm sọc thì bờ màn uột mà ngày đây đâm sọc thì nhà nhò vậy nhưng chưa tới uột à xe uột còn là cái lệ khôn chân còn đọc từng mọt đại sâm nề nó dòng cả rộm dòng nó khang một bộ khăm ai đây là một hệ thống chỗ rùm bộ đại nông mà thay chứ bồn mình ta thòm bị cạn nó nhôm à lỡ tham ban thì
mình chọn dây tiết đó mà bị đang phải chọn dây đường đấy bàn tay đọc bị mày chương trình vô được không chọn ai lừ phong bạch lừ bị đằng này ta lời dây chọn nơi không có đặt ra sân á và xa một đoàn bàn dụng đấy vì thò mỹ cạn ở đây miền bị nâng bất bạc còn à là mà số bị nâng ấy mùi nữa hệ để áo tập sam bàn là sọc cạ thò mẹ sầm mà hệ tà săn tàu sắp và để xào lộ kế tệ vẹt thò mẹ thì bây giờ đây bọn này dây thật chân pro sray na cho đại tăng nơi khnông hệ đại ao tập bạ chỉ đẹp tăng nơi khnông sờ chỉ đẹp prát miền prát nhá mình than chiên là na thế của ai hai chú mô thá thom bị cạp ban còn tay mình men màu lại cả nạp đặt một mà nè anh lực kê miền ẩm nạch miền rất là giống tế mẹ này chẳng á bà bốt ai chú mô thá thom bị cạp rì phóng á bà bốt của chú mô thom bị cạp bị khổ xong của chú mô thom bị cạp của bà sọ bà giải ca của chú mô thom bị cạp chôn sập bà rọc tu tơ mà tha bụi sạc na kê chỉ mô lo kê của chúng ta thom bị cạp bàn này còn tay dương công dụng bị nâng mà pra riêng riêng luôn chẳng cái lô bị thom bậc bình bật tê tớ mà giang mai dương gặp bông tật chơi này vô mà rừng nâng phong tay để khlâm xa bấn kia chơi chẳng ta mô lo nâng à bà cọp đây thò lo kha thom bị cạp thom mẹ nông tí nâng nâng vô thò lo mà nô chui kê mà nô tăng nơi khăn nông càng như sợ chảy rất mình thẩm lạp mình biết biên mình lôi trọc kê nâng hà tha đẹp tăng nơi khăn nông thò hai thà tham bị cả đi à, hai thà tham bị cả chun nếu không sao mày biết miền này các tài ban cái ao chmua tham bị cả bà sọ chmua kế tham bị cả bà sọ tham bị cả bà sọ cả còn mà nè nó chmua tham bị cả bà sọ vì miền chắc này tài dương mau lẹ khả nạn đặt một lẹ khả nạn miền bồn lẹ khả nạn tại ai lẹ khả nạn mau đúng ọc cha mau nó gặp lệ phần biệt hai hòm mau ao dù dù miền là môi đang tại anh khuôn chẳng hỏi để chạm đợi kịp chạm đập cho một cái tạ kia nó chạy để chạm là dưới nó chạy để chạm à kinh khóc hết à dáng ở đại kia như vậy tha đẹp bàn nó đo đom say nụ bà ông chỉ thò bị cạn pro mình khóc thế pro bà ông có chỉ nhẹ chạy tiền này bà ông chạy tiền thì mày thằng cô mới đây này dùng của rung rương nữa tụi bây tha đặt tất cả thọ biên đặt cam đặt co cho bùi trầy cho cả các bàn tay bà ông cô áp bị vọt sọc thế chui chư cha nè sọc miền quân thập bát ra đây giờ mình ai chấm lòng bàn thì trong thần đắng bán chỉ kế hai bà ông thò bị cạn đi và để chia dương sập ngắn của anh hai tha thầm bị cả đi đây thoái tiền của thoái chữ cha là sau của miên tăng nơi non càng như sẽ trở ra xa sau của miên rồi miên tự ban được thơ tôi trở đất ấy tụi bây tham bạn bàn chui bình lên được ngó á cho bà tê muối từ tôi không trời được ngó là mình ấy tập bóng bàn khắc là thức của anh hai thật thông bị cả thì bạn này bị thả bà rô mà nếp bạn bỏ xài bà rô mà nếp dụng mình bà rô mà nếp bên đây tập bóng chỉ tì bằng phẩm nẹ bọc kê bà rộng bà rộng điện năng nhiệt thả năng bà rộng mà bò bật bà rộng cứ bà xa thay thay buông buông bị thả bò bật như thế này nhôm nhôm đây nhôm về đây dương tình dây mùi bà ong dáng mùi sạch dáng rừng gặp bà bột đây dáng dương tay hàm bạch bò bật bà bột đó chậm ra hơn bò bật bà ong đó chậm ra hơn rồi bây giờ dây mùi sạch dáng bò bật bà cả rồi na bà bát bò bật bà ong ấy dáng còn cùng dây bò bật mùi lâu na hồ bệnh lâu vậy vậy thì chậm mùi bà bột đang sạch cho bỏ bật rồi thay cho mùi nâng trầy xong rồi nhá chứ bỏ bật của bỏ bật nó ơ của bà tục thật sạch mùi bà này hãy để bàn kia hai bọn thay bỏ bật nhé bỏ bật mong bị bị thay bảo vít tạ bỏ vờ sẽ nâng to chừng to bảo vít tạ bảo vít tạ bài sang sạc rất bảo vít tạ bài bảo lấy bảo vít tạ chặt tạ chặt tạ toạt tạ toạt tạ bảo vít tạ bảo vít tạ vì mình cù cù này chẳng bảo lấy sang sạc rất đó bây giờ là vô chỉ bố từ chia bò bật từ ngàn bạch mài tại bà lấy bạc vị tạ sang sạc rất bạc vị tạ bò bật nó cái trong dây tha của ông chia nẹ đài chạy cho ông scop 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 đưa thả bồ được bồ đòi cảm một con đòi sống bạc trong dây tha của ông miền sạc miền vô miền nằm này chẳng dân bàn chương trình dây bò bật bà ông chẳng dòng đài tha cứ thả quất cứ thả lốt cứ gì nẹ đài bình lên đòi này bình lên đòi để chia ba là mày bình lên đòi trộm phẩm mặt chỉ nè cho ai cho on scop scop đây cam cun bán cái hai tháng bộ phận mỗi tiết biết thả bộ phận trong dây thả bóng chỉ nè chỉ ti nhang ao mà hai chôn nó người đi của thằng mà đã đặt những người thả bắt đòi mà lục ra chân để chơi đó kê chẳng là sừng cua chui đọt sai pan hai nè sọc chỉ ti chỉ đặt thala chỉ ti đi chơi chơi chợ bóng nè sọc bà cha mà cơ bán thì cái hai bà ông tha mà hai bộ phận mà hai bộ phận bà rồng mà bộ phận
trong bằng hai cái bà trái con Campuchia thì bà đầy cứ bà ông chia sạch thông bà chấm đang đấy Campuchia nè những bao sà rộp bà niếm bà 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 nà rô đòm xe nụ máu miền này thá là thầm ai sẽ đạp ná bà bà xâm đách nà rô đòm xe nụ riêng hạ rì vốn úp hẹo tàu sụ chiết bị sọt thẹo bóng à kẹo mà hạ bà rò rốt cài chánh đạ toàn là khiết nị cả rào đóm thò mì cạ mà ha ri chia thì riết bà rồng mà nết bà rồng mà bộ bật bà chai cróng Campuchia thì bà đầy bà rồng ông cư chỉ sạch đạch đầy cao chánh ẩm bí trở cố phung phố rồng rướng bò rồi sót chạ châm náy kháng bà vò mệt đá bà vò bảy đá chìa bùi phung phung phố thay thá chìa mà ha bò rò rọt tại môi cốt nóng đàn đấy chìa nè chia đom và chun đại rung rương miền đại chia đôi chia bảy tết chia bảy ri chia mùi bỏng đại bọc đói thó chỉ thò mì cả ri chỉ tì bấn đo và xa thay thá bờ rồng mình yết háo chia đại đại nhang mà hai chun bảy chia đại ri bờ sấy nâng áo sáu bảy gì gì háo của chia bảy ri chia chỉ đại cầu ri bảy chấm cầu cam bảy chia tại đây nâng bình niệm rồng bóc bảy hàng sạc mài về như nhung tạm phần tới tham áp chỉ diêm bộ sài ta môi để tại đời xa miền dùm quật ngọt và to bàn chỉ bộ sài ta hỏi chụp mấy bộ sài vì bệnh niệm rồi bộ bạc rộ đoàn xây hạ môn ni chẳng bàn chỉ bộ sài của bộ sài bệnh vô bệ đà bệnh bệ đà bộ bọng mùi tiệt cứ bệnh bạc rộ xây nốt này nhung xóa lên nè lấy bệnh năng tới cho nhóm tham áp của miền bê lê ta bệnh năng hỏi của họ đã chạm bệnh kào tiết vài bằng cùng lia lùng chạc rộ bóng nam phô lia nhóm.